Gago, kinitsa pa. Yan, tignan nyo. Oh. Yan, taas. Taas, par. Jen. Gago si Joseph. Pusog ka doon. Di makikita yun. Nagpapalamang dito sa kabila para ma... Gago, kinitsa pa. Ito yung trabaho namin dito. Walang scaffold dyan, boy. Walang tali-tali yan. Lakas lang ng loob. Ayan o, kita yun naman buhay. Wait lang, Sep. Ayan o, tignan nyo naman. Naka-play na ba? Pasikat, tas di pa pala.